Täna vaatame tagasi tehtule ja räägime teemadest, mis on tekitanud teravaid arutelusid ja diskussioone. Üheks selliseks on Tallinna teede ehitus. Ühelt poolt, just kui linna unistustes sillad tulevikku. Teiselt poolt, palju segadust ja kodanike pahameelt. Kristiina Grönström käis Tallinna sõlmpunktides. Pärast Kristiina lugu tuleb meile stuudiosse liiklusteadlane Tago Antov, kellega vaatame projektidele otsa ja arutame, kas tegemist oli siis insenertehniliste tippsaavutustega, mis peaksid aitama kaasa linna arengule. Tänavu aastal ehitustööde alla mattunud Tallinna südalinn tasapisi taas avaneb. Uuenenud Jõe ja Pronksi tänavate remont lõppes juba 2 kuu eest. Ja mitmed suvel pidevalt ummikutesse mattunud ristmikud on ka taas normaalse läbilaskusega. Aga vanasadama trammide ehitus kestab veel 2 aastat. Nii et siin seal teede sulgemisega tuleb ikkagi arvestada. Näiteks siin samas Laikmaa ja Hobujaama tänavad on ehituse all kuni järgmise aasta lõpuni. Kui aga kõik remont valmis saab, siis südalinna tänavaruum saab lisaks trammiteele ka täiesti uue ilme. Näiteks selline näeb siis välja Gonsiori tänav ja selline Laikmaa tänav. Ruumi saavad kesklinnas juurde nii ratturid, jalakäijad kui ka haljastus. Aga koppa maasse pole löödud mitte ainult südalinnas. Kohtume teed ehitust kureeriva abilinnapea Vladimir Svetiga hiljuti remonditud Vana Kalamaja tänaval, kus nüüd on jalakäijatele ja ratturitele jäetud rohkemgi ruumi kui autodele. Kas siis selline ongi Tallinna linnaruumi tulevik, kus autodelt võetakse tasapisi ruum ära? Ma arvan, et siin on nüüd ruum jaotatud just õiglaselt. Ennem kui ma oleks vaadanud Vana Kalamaja tänavat, ma oleks näinud, et seal jalakäijatele on ruumi väga vähe. Jalgratturil ei olnud ruumi üldse ja autod said sõita üpris laial teel. Seega ma ei ütleks, et me oleme ruumi ära võtmas autodelt. Me oleme seda jaotamas sellisel kujul ümber, et kõik liikluse osalised saaksid end mugavalt tunda. Tugev rõhk linnaruumi muutmisel on jalakäijate ja kergliiklejate ohutusel. Sveti sõnul on Tallinna eesmärk jõuda olukorda, kus aastas toimub 0 liiklussurma. Aga et ka autoga liiklemine läheks linnas sujuvamaks ja sealjuures oleks sellele konkureerivaid alternatiive, on linna peamine fookus teha paremaks ühistranspordiga sõitmist. Ja siin me ei räägi ainult trammiteedest või ükskõik mis muudest nagu teedest. Me räägime uuest veeremist, uued bussid on tulemas, elektribussid. Räägime uutest trammidest, mis on samuti saabumas Tallinna uuel aastal. Räägime ühistranspordi peatuste mugavamaks ehitamisest. Eks nüüd hakkabki see, et meie ambitsioon on hästi suur. Teelt ees me ise ütleme, et kui täna keskelt läbi ühes päevas sõidab 377 000 reisijat, siis me tahaks tegelikult jõuda 500 000-ile, nii et eks neid tegevusi lähiaastatel on vaja kõvasti arendada, kõvasti edasi tegelda, et inimesed valiks ühistransporti. Aga kuidagi peab ka inimene bussi peale jõudma. Seega, liiklejate ühistransporti meelitamine tähendab ka häid tingimusi jalakäijatele. Lisaks eelmainitule on heaks näiteks siin suvel alanud ehitustööd Tondi ristmikul, mis järgmise aasta lõpuks on tehtud 2-tasandiliseks ja kuhu luuakse uued, turvalisemad jalakäijate teed ning ülekäigurajad. Peale selle pärast remonti hakkab seal ka kehtima uus liikluspiirang 30 km tunnis. Mul on hea meel öelda tere õhtust ja tere tulemast, Tago Antov. Tere. Te olete öelnud, et linnad ja vallad võiksid agaramalt katsetada liikluses moodsaid nutilahendusi, et siis võidaksid kõik, nii liiklejad, sõidukijuhid, no kõik, kes linnaliikluses on. Kas siis Tallinna linnas on neid nutilahendusi vähe või need pole üldse? No natuke on, aga võiks rohkem olla. Mis need on? No ütleme, kui me alustame näiteks, mis on täna võibolla kõige nutikamad asjad, siis need on kohati foorid ja need on kohati näiteks sellised muutuv infoga liiklusmärgid, mida no, Pirita teel ja Tammsaare teel on ka näha. Tõsi küll, nad võibolla veel alati ei ole kõige nutikamalt oma tulemusi väljendanud, aga põhimõtteliselt need algan on olemas. Ja noh, lisaks sellele, mida juhid ja liiklejad võibolla igapäev ei näe, on Tallinnal tegelikult terve hulk veel selliseid loenduspunkte, kus kog
kogutakse tegelikult liikluse kohta infot. Aga mis me selle infoga teeme, sest tegelikult kui te tõite selle foori tsüklite teema sisse, siis peamine foon on selline, et sõidukid saaksid ainult liikuda, sest kui jalakäijale tuleb roheline tuli, siis ta vaevu jõuab sealt üle. Kas või siin samas Balti jaama juures toodi nüüd inimeselt maa alt maa peale, aga inimesed ei jõua üle, sest foori tsüklid on liiga lühikesed ja autodele on jällegi nagu liiga pikad. No nutilahendused tegelikult just nimelt selliseid, kas ma ütlen, natuke primitiivseid lahendusi peakski vältima. Et tegelikult oleks nagu loogika selles, et kui me jõuame näiteks kuhugi ristmikule ja seal on näiteks mingid foorid, et siis see foor ise endast kohandab juba oma tegevuse selliseks vastavalt sellele, millised need liiklijad ja kui palju neid kuskil on. Nii et näiteks kui meil on olukord, kus tõesti inimesed üle tee ei jõua, siis see foor peaks olema nii tark, et ta tegelikult pikendab seda rohelist aega, et ka viimased jõuavad. Ja mida tihti peale juhid näevad ja mis meile üldse ei meeldi, on ju need olukorrad, kus me sõidame ristmikule, meil on ees punane tuli, aga mujalt mitte kedagi ei tule. Targad lahendused on sellised, mis selliseid variante no, peaksid ja suudavad tegelikult vältida. Miks need juba ei ole siis liikluses? Raske öelda, tähendab, ma julgen arvata, et siin on nagu kaks momenti. Üks on muidugi see, et tegelikult me oleme natukene arglikud olnud nende suhtes. Ja no, selge on see, et igasugused sellised, noh, kas ma ütlen, eksperimentid ja katsetused liikluses alati ei pruugi ka kõigile väga hästi meeldida. Et me oleme natukene võib-olla olnud selles mõttes ettevaatlikud. Aga tegelikult meil kohate neid lahendusi on ka ja ütleme niimoodi, et need on tegelikult sellised lahendused, mida tõenäoliselt me keegi ei märka ega ei taju, seepärast, et nad töötavad ka hästi. Tallinna linnavõim on öelnud välja, et null liiklussurma aastas. See on eesmärk. Kas see on reaalne? See on täiesti reaalne ja see oleks tegelikult ka minu meelest ainuõige eesmärk, mida üldse Tallinn püsitada saab. Sest kui me mõtleme praegu, et noh, Tallinna seis on olnud paraku selline, et sellised noh, 2-3 mõnikord ka rohkem liikluses hukkunud inimest aastas kipub tulema. Aga noh, me ikka ju armastame ennast võrrelda oma naaberriikidega ja eelkõige tavaliselt sinna Soome poole vaadates. Me ei saa teistega ennast ju võrrelda. Tegelikult ju saame, ega siis Helsing ei ole oluliselt suurem, kliima on ju põhimõtteliselt enam vähem sarnane. Aga seal olevad esiteks maailma kõige õnnelikumad inimesed ja maailma kõige rahulikumad sõidukijuhid. No me tahaks ka saada õnnelikuks ja tegelikult ma arvan, et kui tulin just teile Lätis, siis lätlased vaatavad, et eestlased on väga rahulikud ja väga tagasihoidlikud ja ei torma väga. Aga see selleks. Aga me julgen arvata tegelikult, et tegelikult põhimõtteliselt linnaliiklus peaks olema küll selline, kus keegi surma ei tohi saada. Me ei saa päriselt öelda, et mitte ühtegi surma enam mitte kunagi ei tule. Sest seal on ka noh, muid aspekte, mis tegelikult on mõnikord tõesti rohkem õnnetusele vastavad või õnnetuse laadsed. Kas on ka midagi head Tallinna liikluses? No, ei, kindlasti kõik läheb alati paremaks, eks ole. Esiteks on selline kena jõuluaeg ja lumi on maas ja tegelikult ja kõik on see keskkond on valgem. Et ma ei julge öelda, et me ei tohi kindlasti olla nagu tohutult pessimistlikud, et midagi on nüüd meeletult halvasti. Ja kui me näeme, kui palju asju on muutumas, siis see on tegelikult ju väga selline positiivne ja hea näide. Ma julgen kas või selle välja tuua, et tegelikult see Tallinna uus liikuvuskava, mis nüüd praegu noh, siin menetluses ja käibel on ise enesest oma vaatepunktidel tegelikult päris tore materjal. Omaette küsimus, kui hästi me tema täitmisega hakkama saame. Aitäh, Tagantov. Palun.